Saludos amigos de YouTube. Esta vez les he querido hablar sobre el bimetal o pastilla de hielo, ya que en los foros hay muchas preguntas sobre ese tipo de componentes y cómo los pueden probar. A continuación podemos ver cómo hay distintos tipos de bimetales. Ese es uno de los tipos, pero el más común y corriente es el que vamos a ver a continuación. Este tipo de componentes son una pieza muy importante en el funcionamiento de un refrigerador, ya que es el encargado de ser el puente de energía que llega hacia la resistencia. Y cuando tenemos el problema de que el serpentín se nos llena de hielo, es porque este componente está fallando. A continuación les voy a enseñar cómo lo podemos testear. Yo en este caso yo lo metí al refrigerador porque tiene que llegar a una temperatura un poco baja para poderlo testear, y si lo metía en hielo no iba a llegar a esa temperatura deseada, que es, si no me equivoco, a menos 5 grados centígrados. Esa es la temperatura que tenemos que llegar. Bueno, antes de entrar en lo que es el testeo o la prueba de nuestro componente, quisiera hacerles saber también que este tipo de componente te produce la falla de que muchas veces tú vas a chequear, o en este caso, si eres una persona que no tiene conocimientos mucho de refrigeración, tú abres tu refrigeradora no frost y te das cuenta que existe escarcha en la parte donde no debe haber escarcha, y tu refrigeradora está solamente enfriando en la parte de arriba, mientras que en la parte de abajo ya no está enfriando. Lo primero que debemos chequear es este componente. De ahí, chequeando este componente, podemos salir de la duda. Si este componente está bien, tendríamos que revisar la resistencia. La resistencia no es otra cosa que una tipo como tubito que calienta. Se lo explico de esa manera para que un poco me comprendan. Es como lo muestran aquí en la foto, aquí, idéntico como este, sí. Eso lo que hace es calentarse, y el hielo que está en el serpentín se derrite y se va al desagüe en la parte de abajo. Cuando estos componentes no están funcionando bien, se produce este tipo de problema, que enfría arriba y abajo no enfría nada. Pero además, este componente solamente tenemos que medirle lo que es continuidad, y ahí podemos darnos cuenta si está en buenas condiciones o no. Amigos, espero que disculpen un poco mi falta de léxico al explicarlo. Lo que pasa es que yo no soy experto en explicarle este tipo de situación, sino que quiero compartirles nomás un poco lo que he aprendido. Bueno, a continuación ya estamos con lo que es el testeo del componente. Ahí lo que vamos a hacer es medir continuidad. Ahí el componente está a temperatura ambiente, más o menos unos 37 grados, 37 a 40 grados, porque hace mucho calor en este momento. Como podemos ver, no emite ningún tipo de señal, no nos da continuidad. Esto es una buena señal, digamos, que está en buenas condiciones, pero igual hay que meterlo en la refri. En este momento yo voy a meterlo en la refri aproximadamente unos 20 a 30 minutos y volvemos a hacer otra vez la prueba. Ya en este momento lo voy a meter. Ya saqué el componente de la refri, está bien frío. Vamos a medir otra vez continuidad a ver qué sucede. Como podemos ver, ahí nos marcó. Ahí se me movió un poquito el cable, pero ya veo. Nos marca. Quiere decir que el componente está en buenas condiciones. Esta es una pregunta que, créanme, lo que yo la he escuchado en algunos grupos, y son cosas básicas que no es tan complicado. Sin embargo, nadie las explica. Muchas gracias, amigos. Saludos. Bendiciones.